Il marchait seul dans le froid de décembre, le regard perdu, le cœur devenu cendre. Personne ne voyait les blessures qu'il portait, les cicatrices invisibles qu'il cachait. Depuis l'enfance, la vie lui avait déclaré la guerre, comme si le ciel avait oublié ses prières. Chaque matin apportait son nouveau combat, chaque soir lui rappelait tout ce qu'il n'avait plus là. Son père est parti un matin sans retour, laissant derrière lui un vide lourd, une chaise vide autour de la table familiale, une douleur devenue presque normale. Puis sa sœur a suivi le chemin des étoiles, comme un navire disparaissant derrière un voile. Il cherchait encore sa voix dans le silence, essayant de survivre malgré son absence. Sa grand-mère aussi a fermé les yeux, rejoignant ceux qui reposaient dans les cieux. Elle qui séchait ses larmes autrefois ne pouvait plus lui tendre les bras. Et les départs continuaient sans fin, comme une tempête frappant toujours le même chemin. Des nièces parties trop tôt vers l'infini, un neveu dont le sourire s'est éteint dans la nuit. Des tontons, des tatis, des visages aimés, peu à peu par le temps effacé. Chaque enterrement ajoutait un nouveau poids, une âme déjà brisée 1000 fois. Et il regardait le ciel chaque nuit, cherchant ceux qui étaient partis, comme si les étoiles pouvaient lui répondre, comme si leur lumière pouvait le reconstruire. Mais les années passées sans répit accumulaient les blessures dans sa vie, et son cœur fatigué cherchait seulement un peu de paix dans le vent. Puis il y eut la rue et ses nuits glacées, les bancs froids et les rêves abandonnés, les passants qui détournaient le regard, comme s'il était devenu un fantôme dans le noir. Les poches vides et l'estomac qui criait, les journées sans savoir comment manger, les nuits à lutter contre le froid, demander pourquoi la vie s'acharnait sur lui comme ça. Puis vinrent les histoires d'amour détruites, les promesses envolées dans la fuite. Chaque femme emportait un morceau de son cœur, lui laissant davantage de douleur. Il croyait encore parfois au bonheur, mais la déception revenait à chaque heure, comme une ombre collée à ses pas qui refusait de le quitter ici-bas. La prison a fermé ses portes sur lui, ajoutant encore des ténèbres à sa nuit. Des murs gris, du béton, du silence, et toujours cette même souffrance. Puis vinrent les agressions et la peur, les coups gravés au fond de son cœur, la violence des hommes et leur cruauté, qu'il portera toute son éternité. Parmi les blessures les plus profondes, celles qu'aucun mot ne raconte vraiment au monde, une agression qui détruit une partie de l'âme et laisse des cicatrices qu'aucun temps ne désarme. Et il regardait le ciel chaque nuit, cherchant ceux qui étaient partis, comme si les étoiles pouvaient lui répondre, comme si leur lumière pouvait le reconstruire. Mais les années passées sans répit accumulaient les blessures dans sa vie, et son cœur fatigué cherchait seulement un peu de paix dans le vent. Combien de larmes peut contenir un homme? Combien de tempêtes avant qu'il ne tombe? Combien de départs avant de perdre espoir? Combien de nuits avant de revoir le noir? Il avançait pourtant jour après jour, portant ses souvenirs comme un lourd fardeau d'amour, gardant au fond de lui les visages disparus, tous ceux qu'il aimait et qu'il ne reverrait plus. Alors il regarde encore le ciel aujourd'hui et pense à tous ceux qui sont partis, à son père, sa sœur, sa grand-mère aimée, à tout ce que le temps lui a enlevé. Il rêve parfois d'un immense jardin
où les souffrances n'existent enfin plus demain, où les larmes cessent de couler sans fin, où il pourrait retrouver les siens. Et quand la nuit recouvre l'horizon, il garde au fond du cœur cette vision, que derrière les douleurs et les adieux, l'amour survit toujours un peu dans les cieux. Car malgré toutes les blessures de son histoire, malgré les épreuves gravées dans sa mémoire, les êtres aimés continuent de vivre quelque part. Dans chaque souvenir, dans chaque regard, dans chaque regard.